Basoro Burundi ni gongo kumenya buna n'ekingaki abakenya bagendete kweroberia bosio bwesu gukwenene eyerabekega korekana kitariki 25 cy'umutinyi 12 cy'umwaka yeiga ase ogochengera okoiborwa kwa Yesu ababwatani nigo bagendete gwesokia bene nabo igo gusangana bali batabwati bati abali babiri bagwesokia bene ngamona Hilary Nyanga oyo bakagotarira abantu nabo igo kurwa obokonyi wendagera Itulia rero abana bantu baminto abahamate bagicha baganeli Yesu kwengia n'ubwama tobuya aenderende twagire Nyasaye mbuya mono akali udigo tokoli omwaka oyo 2023 tusaba Nyasaye toikie ingaki ya mwaka woja 2024 especially naone kiombe ntugere tubwate kigego konya abantu bali batayi banyara go gera register ko kiombe egere